สวัสดีครับ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yuˬ laˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn tehꞈ k'oˆ le k'o k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ heˆ k'o hk'e heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ law k'o hk'e, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o ละคร le, ละคร awˬ ha te a ve, chi ve hk'aw tawˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui k'o โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ nyi g'a ve le, Facebook hk'aw, YouTube hk'aw suh teˇ kaˬ le le nyi g'a ve, awˬ ha te keu a ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui leh awˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ha teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ nyi chehˇ ve le. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ yanˇ cawˬ law k'o hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh kaꞈ haꞈ daꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui lehˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve le. Teˇ pawˆ pawehˇ law k'o maˇ caˇ maˇ dawˬ te a leh, mehˆ g'uiˬ kaꞈ lawˇ e te a leh, kaꞈ daꞈ htiˇ chuˇ kaꞈ hk'a leh kaˇ leh mehˆ g'uiˬ suhˆ suhˆ a leh nyi chehˇ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma le, พระเอก leh นางเอก tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ g'aꞈ nyi ve le. Hk'e k'o hk'e, พระเอก leh นางเอก nyiˇ g'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ ve teˇ tawn gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ve teˇ tawn gaˬ laˇ law k'o hk'e, yawˇ hui lehˬ heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a awˬ suhˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yawˇ hui heuˆ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ geh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ hui kaꞈ haꞈ daꞈ jaˇ leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ g'a ve yoˬ ce le. Hk'e te leh ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ heuˆ daꞈ htaˇ le, hk'a shuˍ shuˍ teˇ co-e le, mawˇ suh htaˇ hk'a geh chehˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ce mehˍ le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, peuˬ laˬ htaˇ le, peuˬ laˬ htaˇ maˇ heuˆ daꞈ shiˍ htaˇ le, ngaˬ hui yaꞈ taw puiˉ ve, a naˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ ce le. Oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ heuˆ daꞈ shiˍ htaˇ law k'o hk'e le, ca taˍ mawˬ daꞈ la htaˇ law k'o hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, awˬ lawn teˇ pawˆ ca mawˬ daꞈ ve, mehˆ caˆ leh awˬ hk'e cawˇ daꞈ laˇ law k'o hk'e le, dawˇ cawˇ k'ai ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a cawˇ yaꞈ taw daꞈ ve le. Hk'a cawˇ yaꞈ taw daꞈ ve hk'e te leh awˬ hk'e, a naˍ puiˉ ve nyi ma teˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o, a shu teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ, maˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ce mehˍ le. Chaw mawˇ co-e law k'o hk'e, maˆ daꞈ ve kaꞈ, k'a muiˬ hkawˇ yehˇ leh awˬ hk'e maˆ daꞈ ve ce le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ pa awˬ e yuˬ ka laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, maˇ g'a heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ le, yawˇ hui maˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, dawˇ cawˇ daꞈ ve tehꞈ shaˍ laˇ k'o kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ shiˍ la ve kaꞈ kawˆ ve le, yaꞈ taw ve, oˇ hk'e ve nyi ma cawˬ ve puiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'o kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ ce mehˍ le, cawˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ leh awˬ hk'e yaꞈ taw jaˇ leh teˇ geh maˇ zuhꞈ ve taˇ te ce mehˍ le. Teˇ geh maˇ zuhꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ suhˉ taˍ ve kaꞈ, awˬ yehˉ hpiˇ maˇ g'a le, awˬ yehˉ hpiˇ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, yaꞈ taw ve tiˉ te chehˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ taw ve maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ le, ca taˍ mawˬ daꞈ htaˇ le, yaꞈ taw puiˉ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ ce le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, nyi daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ nyi gaˇ gaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ gaˇ, oˇ hk'e le tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ ce le. Maˇ mawˬ gaˇ, maˇ nyi gaˇ gaˇ te leh awˬ hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ chuˇ beuꞈ nuˬ te leh awˬ hk'e, taˇ te mawˬ daꞈ piˇ ce le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ htaˇ, taˍ mawˬ daꞈ htaˇ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te daꞈ ve le, oˇ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ piˇ ce mehˍ le. Oˇ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ piˇ ce. Taˍ mawˬ daꞈ htaˇ, taˍ hpfuhˆ daꞈ htaˇ k'o awˬ hk'e, a loˬ, nyi ma hk'aw k'oˆ leh, mawˬ gaˇ ve le, maˇ k'awꞈ g'a mawˬ law k'o kaꞈ, hk'e k'o awˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ law k'o kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Shu htaꞈ hk'awˇ faˍ ve hk'awˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ dawˇ nyi le. Oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ mehˉ k'ai piˇ ce mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ mawˬ daꞈ htaˇ hk'e le le, maˇ mawˬ a k'o kaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hui daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ leh, oˇ mawˬ a law kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ te yoˬ, oˇ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o shehˆ law teˇ law hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'e, shehˆ law teˇ law chi awˬ hk'e, shu paˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui taˇ ca k'oˆ gaˬ ceˇ mehˍ le. Shu paˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ law k'o, yaˇ miˇ ma paˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˇ ca k'oˆ gaˬ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, oˇ hk'e ve htaꞈ ca k'oˆ gaˬ tawˇ pa haˉ law k'o, nawˬ pa htaꞈ cha leh, nawˬ e htaꞈ cha leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve awˬ viˉ nyi htaꞈ cha leh le, nawˬ ve nawˬ nyi ma maˇ heˆ leh awˬ hk'e, nawˬ oˇ shu htaꞈ teˇ k'oˆ gaˬ ve naˉ ne le. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ suhˉ taˍ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a chi hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve chaw, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ le. Hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh hk'a geh dawˇ nyi leh awˬ hk'e, teˇ geh teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a geh dawˇ cheˆ leh awˬ hk'e kanˉ g'a te k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ paˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn taˇ ca k'oˆ keu le. Oˇ ve taˇ ca k'oˆ gaˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te law k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ k'ai maˇ g'a laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui chi awˬ hk'e shu mawˇ hpehꞈ ve leh le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ ceh hpehꞈ ve leh, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ ku hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, shu laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, teꞈ chehˇ kaꞈ a yehˬ maˇ te gaˇ, oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, hui daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o a shu yawˇ awˬ to kaꞈ teꞈ chehˇ maˇ nyi haꞈ shaˉ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, oˇ hui daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ g'awˬ hpehˇ baˬ leh le. A lo k'awꞈ nyi a law k'o hk'e, nyi lu maˇ diˬ, haꞈ lu diˬ ve maˇ cawˬ, oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui le, ngaˬ hui shu kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, htaiˇ kawˆ k'o, ลูกไก่ในกำมือ k'oˆ ve le. G'aˇ yehˉ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyiˇ a k'o suh ve k'oˆ ve naˉ le, oˇ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, maˇ hpeuꞈ tawˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ law, maˇ hpeuꞈ tawˆ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o taˇ hpeuꞈ tawˆ piˇ ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, peuˬ laˬ taˉ htaˇ law k'o hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca cawˬ law k'o kaꞈ le, nawˬ hui taˍ maˆ daꞈ htaˇ ceh awˬ hk'e maˇ ca k'oˆ daꞈ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, hui daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ taˇ ca hpeuꞈ maˍ, taˇ ca k'ehˉ tawˆ maˍ ceˇ le. Faˇ taꞈ le, faˇ g'a leh awˬ hk'e nyi ma sha law k'o faˇ taꞈ le, oˇ hk'e ve naˉ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, tawˇ pa haˉ law k'o ngaˬ hui hkehˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, hkehˍ hiˉ ve hkehˍ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yawˇ tawˇ pa haˉ law k'o yawˇ 10 ceuˬ le, yawˇ 10 ceuˬ naˉ, 10 ceuˬ oˇ hk'e saˍ law k'o yawˇ nawˬ aꞈ k'awˇ ceuˬ ceh tiˉ maˍ laˇ ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, hkehˍ saˍ laꞈ chaw hk'a peu-eˬ maˍ peuˬ k'o leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ maˍ piˇ ve, yawˇ ve ลูกศิษย์ chi yawˇ aꞈ k'awꞈ vaˇ la ve aꞈ kawˆ leh le. Chi pa taw leh hk'e, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ taˇ k'ehˉ maˍ ceˇ. Tawˇ pa k'o, awˬ liˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ law k'o kaꞈ taˇ ca k'ehˉ maˍ, teˇ hkui shu nyi hpfuhˆ la chaꞈ naiˬ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ le, awˬ nu teˇ maˬ chi awˬ hk'e, nawˬ hui ve awˬ ku le, nawˬ hui ve yehˬ k'a awˬ suhˉ htaꞈ le, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a awˬ suhˉ le, maˇ heˆ kaꞈ hk'e nawˬ hui ve nawˬ hpawˇ mawˇ laˇ, nawˬ miˇ ma laˇ le, oˇ hk'e ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ, htaiˇ hkawˇ k'o g'a ให้เกียรติ ve law le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ g'a aˉ naˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a taˍ uiˍ yawˆ yaˍ daꞈ ve, oˇ hk'e ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ, heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ daꞈ ve maˇ cawˬ le. A shu yawˇ ve nyi ma a loˍ, a shu yawˇ ve taˇ peuˬ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ ve hk'a shuˍ ceh tiˉ te k'ai leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ naˍ daꞈ ve, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ daꞈ ve maˇ cawˬ law k'o hk'e, yehˬ k'a oˇ ve chi awˬ hk'e hpaˆ e laˇ ceˇ mehˍ le, paˆ e laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ le, da la teˇ hpaˍ law k'o hk'e, yawˇ hui chaw awˬ meh pfuhˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ yawˇ awˬ chawˇ cawˬ ve, yawˇ hui แฟนคลับ cawˬ ve le, oˇ hk'e cawˬ law k'o hk'e, yawˇ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve a loˍ hk'a shuˍ te k'ai ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ daꞈ ve maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o hk'e, heuˆ daꞈ htaˇ law k'o chaw awˬ hinˉ g'aˇ le, awˬ hinˉ g'aˇ g'a kuˬ leh awˬ hk'e hpu awˬ chi laˬ laˬ yehˇ leh heuˆ daꞈ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ hu pehˆ le te leh baˬ daꞈ yaꞈ daꞈ leh awˬ hk'e baˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e ca k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi teˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ daꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve le law k'o hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le k'o law k'o hk'e, ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ leh awˬ hk'e le, ka tiꞈ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ ceˇ mehˍ le. Ka tiꞈ piˇ daꞈ, ka tiꞈ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˇ piˇ ceˇ le. Ngaˬ hui ka tiꞈ te daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui leh awˬ hk'e ka tiꞈ te daꞈ ve chi awˬ hk'e tawˇ pa law k'o ngaˬ nyi lehˬ teˇ co-e haꞈ daꞈ suh tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ a ve law k'o, hk'a geh le, hk'a geh g'a chehˇ leh awˬ hk'e teˇ co-e haꞈ daꞈ suh tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh chehˇ g'a tuˬ ve ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e ka tiꞈ teˇ co-e hk'a geh chehˇ suh tuˬ yoˬ k'oˆ a ve kaꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh le, yaˇ miˇ ma lo k'o hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ shiˉ k'awꞈ mawˬ la k'o k'ehˉ hpehꞈ leh ca te maˍ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ lo k'o yaˇ miˇ ma le, k'ehˉ hpehꞈ leh ca te maˍ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ naˉ leuˉ leh kaꞈ, meh htawnˍ nehˉ hk'awꞈ lo k'o awˬ hk'e ngaˬ nyi a leh awˬ hk'e muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve mehˆ kanˉ te ve hpu tiˇ diˬ g'a laˇ k'o chi hk'e oˇ hk'e nawˬ htaꞈ vuiˬ laˇ mehˍ le, pawˇ htaw nawˬ htaꞈ vuiˬ laˇ mehˍ oˇ hk'e k'oˆ a ve kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui k'oˆ a ve law k'o hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui leh awˬ hk'e ka tiꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ ca piˇ a law k'o, hk'a dehꞈ a yiˇ te piˇ ceˇ maˇ heˆ law k'o hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ chi chi beuꞈ teˇ co-e dawˇ ma puiˉ ve nyi ma a naˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ maˇ daꞈ ve ceuˬ htaꞈ te la leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ geh haꞈ shaˉ k'ai sheˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon taˇ leuˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ chi hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ ve le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ awˬ lawn chi teˇ hk'e ve yuˬ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui kaꞈ awˬ lawn g'a mawˬ tuˬ ve teˇ geh g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le, nawˬ hui kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hk'e subscribe maˇ heˆ kaꞈ cu lo ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hiˆ laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le.